Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meunyoe meunoe jaroe uneuen, meunyoe meunoe jaroe wie. Saya sebelum berbicara, saya minta maaf kepada Bapak Pengku Kota Lhokseumawe, baik eksekutif maupun legislatif, terhadap sekarang yang lagi mengkuat di Kota Lhokseumawe, lagi mencuat berita-berita tentang pengadaan mobil-mobil mewah. Ini yang saya sangat kesal, saya selaku putra daerah, putra Kota Lhokseumawe. Guru honor 1.621, Bapak pecat. Bahwa tidak punya anggaran. Untuk membeli mobil mewah ada anggaran. Kenapa untuk guru-guru honor, guru-guru ngaji? Kenapa nggak ada anggaran? Anggaran hanya untuk membeli mobil. Kita di 2023 ini minus anggaran. Bapak Pengko Kota Lhokseumawe dan legislatif, 21 M kita minus. Di 2024, Bapak membuat pengadaan membeli mobil-mobil mewah. Ke mana hati nurani Bapak terhadap rakyat-rakyat Kota Lhokseumawe? Ke mana? Kenapa nggak memikirkan yang jernih? Hati boleh panas, kepala tetap dingin. Mana eksekutif dan legislatif? Pikir terhadap rakyat. Hai, ureuëng droen legislatif nyang na di Kota Lhokseumawe, droen perwakilan rakyat. Neupiké keu rakyat, bék neupiké keu mobil mewah. Rakyat uroe nyoe di Aceh sangat miskin nomor satu. Nyoe neupiké uroe nyoe. Meunyoe nyoe keadaan habis dilanda dengan Covid, dilanda lagi dengan kemiskinan. Nyoe peue teuma awak droen. Hana teumiké. Pakon hana teumiké mubacut ureuëng nyang beujeureunih pihak legislatif. Nyoe pak eksekutif nyoe hanjeuet meunoe. Nyoe kondisi Lhokseumawe meunoe. Nyoe dengan anggaran 3,7 miliar pengadaan mobil-mobil mewah, OTR 650 juta. Ada apa ini? Pakon meunan neuteumiké ureuëng droeneuh? Hana até neumubacut. Maka kupeugah uroe nyoe, wahai rakyat Kota Lhokseumawe, neupiléh peumimpin nyang na bela rakyat. Beubeutôi-beutôi jih bela rakyat. Nyoe lagée nyoe keujadian nyoe punya Kota Lhokseumawe geutanyoe uroe nyoe. Mobil mewah. Pengadaan limong boh mobil mewah. 3,7 miliar. Sedangkan guru-guru honor, guru pengajian hanya 9 bulan dia bayar gaji, 4 bulan lagi mungkin gotong royong. Meuseu seubalik jih ureuëng droeneuh hai Pengko Kota Lhokseumawe, pihak legislatif dan eksekutif atawa PNS neutem dia bayeue gaji 9 buleuen, 4 buleuen teuk neugotong royong. Nyoe seubalik jih. Maka Pengko Kota Lhokseumawe jangan bilang kemarin bahwa Kota Lhokseumawe berakhlak, berinovasi, berinovatif. Ini kejadiannya. Inovasi dan inovatif, berakhlak. Hanya membeli mobil-mobil mewah. Astagfirullahalazim. Allahu Akbar. Ke mana hati-hati Bapak? Pihak eksekutif maupun legislatif. Saya sangat kesal terhadap pembelian mobil-mobil mewah yang ada di Pengko Kota Lhokseumawe. Saya mohon kepada Bapak legislatif dan eksekutif, pikirlah dengan kepala yang dingin. Kita kemarin APBK 2023 kita minus 21 miliar. Di 2024 buat pengadaan-pengadaan mobil mewah. Ada apa ini? Enggak sayangkah kepada guru-guru ngaji? Di mana hati Bapak dia guru ngaji? Membawa syariat Islam, mengajar anak-anak kita, mengajar adik-adik kita, mengajar abang-abang kita. Enggak sayang kepada guru-guru ngaji. Hanya 9 bulan membayar gaji, 4 bulan lagi, sekitar setahun 12 bulan. Ke mana hati nurani? Saya sangat kesal, Pak. Legislatif dan eksekutif terhadap kebijakan-kebijakan membeli mobil-mobil mewah. Kita tahu termiskin nomor satu di Sumatera. Enggak pikirkan ke situ. Di mana hatinya? Ke mana hati nurani Bapak, baik legislatif dan eksekutif, mengambil kebijakan hanya membeli mobil? Kenapa anggaran itu, kalau bisa kita lucurkan kepada pedagang-pedagang yang kecil ataupun pembangunan-pembangunan yang belum tersalur? Kenapa nggak ke situ? Banyak anggaran itu, 3,7 miliar. Sangat banyak. Dalam satu mobil mencapai setengah miliar harganya, lebih dan kurang. Kali lima mobil. Cobalah Bapak bayangkan. Seandainya Bapak legislatif dan eksekutif terhadap saya, rakyat, seperti ini juga pemikirannya, kenapa seperti itu mengambil tindakan Bapak eksekutif dan legislatif? Tidak adakah hati nurani terhadap pedagang-pedagang? Ini yang saya, hati nurani saya ini, Pak. Saya putra kota Lhokseumawe, Pak. Maka, wahai rakyat-rakyat kota Lhokseumawe, nyoe neukalon uroe nyoe. Neupiléh peumimpin uroe nyoe nyang beutôi-beutôi peumimpin uroe nyoe. Meunyoe hana beutôi, nyoe keuh nyoe akibat. Neupiléh peumimpin nyang neudong blah rakyat. Meunyoe nyoe hanjeuet, hanjeuet. Nyoe keupeuntengan rakyat. Maka ureuëng droeneuh uroe nyoe, watée saát neupeugah keupeuntengan rakyat, meunyoe lôn meunoe, nyoe akan meunoe. Tapi uroe nyoe, nyoe keujadian di kota Lhokseumawe.